Республикӑра авӑн уйӑхӗн вӗҫӗччен халӑхӑн 60 процентне ҫӗнӗ вирусран прививка тума палӑртнӑ. Ҫавна май тухтӑрсем ялсене те тухса ҫӳреҫҫӗ. Етӗрне тӑрӑхӗнче ҫак ӗҫе мӗнле йӗркеленӗ? Кун пирки пирӗн сюжетра. Екатерина Романова Анат Мучарти библиотекӑра тӑрӑшать. Вӑл тахҫанах прививка тума шутланӑ, анчах май килмен. Етӗрне больницине каяс тенӗ, унта халӑх йышлӑ пулни шиклентернӗ. Тухтӑрсем яла килни вара питӗ вырӑнлӑ пулнӑ. Куллен ҫынсемпе ӗҫлетӗп. Ҫавӑнпа ман коронавирусран хӳтӗлекен прививка тумаллах, тет вӑл. Хулана кайса ҫӳресе чирлӗ ҫынсем хушшинче пулас килменнипе пӗртак тӑхтаса тӑнӑ. Халь хамӑр пата килчӗҫ те тӑвас терӗм. Тумалла. Ҫемьере пурте тунӑ, упӑшка тунӑ, ачасем те тунӑ. Эп анчах тумасӑр юлнӑ. Хам чирлессинчен ытла ҫынна чирлеттерес мар тесе тӑватпӑр. Хамӑр чирлесен тата ҫынна чирлеттерсен лайӑх япала мар. Етӗрне районӗнче прививка тумалли стационарлӑ икӗ пункт ӗҫлет. Ҫавӑн пекех канмалли кунсене пӑхмасӑр аякра вырнаҫнӑ ялсене мобильлӗ ушкӑн тухса ҫӳрет. Фельдшер пунктӗнче пациентсене йышӑнма лайӑх майсем туса панӑ. Прививка тӑвиччен сывлӑха терапевт тӗрӗслет. Палӑртнӑ кунра медицина пунктне ытти ялсенче пурӑнакансене те турттарса килеҫҫӗ. Етӗрне район халӑхсене прививка пунктне, ялсене, чӗнетпӗр фельдшерский пунктсене. Поликлиникӑра кашни кунах саккӑртан тӑваттӑччен прививкӑна чӗнетпӗр. Етӗрне районӗнче 3 000 ытла ҫын ковидран хӳтӗленнӗ. Иртнӗ ҫул пандеми пуҫлансанах кунта коронавируспа чирлекенсен йышӗ республикӑри ытти районпа танлаштарсан чи нумаййи пулнӑ. Район больницин стационарӗнче паянхи кун та ковидпа чирлекенсене сыватаҫҫӗ. Халь кунта 65 пациент сипленет. Ҫулталӑк хушшинче 2 000 яхӑн ҫынна пулӑшу кӳнӗ. Вӗсенчен 20 пациентӑн ӳпки 90% таран сиенленнӗ пулнӑ. Паянхи кун поликлиникӑра юсав пырать. Алӑксене, чӳречесене улӑштарнӑ, тул енне ҫӗнетнӗ. Инженери, вентиляци, сигнализаци тытӑмне улӑштараҫҫӗ. Поликлиникӑра лифт та пулӗ. Ҫавӑн пекех кунта специалистсен пӳлӗмӗсене вырӑнпа улӑштарма палӑртаҫҫӗ. Очередьсем кӗскелмелле. Питӗ ӑнланмалла, мӗнле маршрутсем пулаҫҫӗ. Кашни отделени хӑй вырӑнче ларать. Хальхи тарсан пирӗн рентген кабинечӗ тӑваттӑмӗш этажра. Ҫынсене шутлӑр-ха. Алӑк уҫнӑ ҫынсене, ура уҫнӑ ҫынсене пӗрмӗш этажран, урамран тӑваттӑмӗш этажа хӑпарса ҫитиччен мӗн чухлӗ курмалла. Ҫак ремонт пӗтсен ҫаксем ӗҫ пӗтеҫҫӗ. Кунти строительство ӗҫӗсене кӑҫал кӑрлач уйӑхӗнче пуҫланӑ. Сӑмах май, хӑш-пӗр уйрӑмра юсав вӗҫленнӗ ӗнтӗ. Тухтӑрсем халь ӗҫ майӗсем лайӑхланнине палӑртаҫҫӗ. Ҫутӑ, хӗвел кӗрет, чӳречесем тачӑ, хупӑ, ҫил вӗртермест. Батарейӑсене те улӑштарса, хӗлле ӑшӑ пулса. Пациентсем те кунта савӑнсах килеҫҫӗ. Лайӑх условисенче ӗҫлеме аван. Етӗрнери район больницине кӑҫал ҫурла уйӑхӗччен юсаса ҫитерме палӑртнӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Татьяна Иванова, Игорь Ульянов.